Iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mubana natwe makuru n'ibiganiro vya misozi tubandanya gushikiriza kuri no monesha kure yacu ari nayo yanyu Muhuza TV. Uyu ni umwanya tugiye kubageza ko amakuru ibiriko biravugwa bigezweko muri kano kanya ngaha mu gihugu c'u Burundi, ikaba kandi iri no mu nkuru ziciye ku masonga iyo bakubimenyesha amakuru ndetse no ku mbuga ngurukana bumenyi vyose vyandikira mu karere ka Afrika y'ubuseruko. Ni mu gihe ngo leta y'u Burundi yamaze kwitwarira igihugu c'u Rwanda muri sentare y'ibihugu vy'akarere ka Afrika y'ubuseruko EAC, ivyo ibihugu bisangiye. U Rwanda rukaba rwagirizwa ko rushigikiye umuhari w'abagwanyi Tabara. Cyane cyane leta y'u Burundi gashimika ku gitero cyahitanye abantu 200 mu Gatumba mu mpera z'umwaka uheze w'ibihumbi 2023. Turaza kugaruka kandi ku vy'amashirahamwe 6 ategamiye kuri leta y'u Burundi nayo yatanze ikirego muri sentare y'ibihugu vy'akarere ka Afrika y'ubuseruko EAC. Tubibutse ko uyu muryango wa EAC ugizwe n'ibihugu 8. Ivyo bihugu hakaba harimwo igihugu ca Republika Iharanira Rusangi ya Kongo, igihugu ca Somalia, igihugu c'u Burundi, igihugu ca Kenya, u Rwanda, Sudani y'ubumanuko, Tanzania ndetse n'igihugu c'u Buganda. Iki ni kibazo kizifatirwa mu minwe n'inteko z'ivyo bihugu vyose uko ari 8. Ayo mashirahamwe akabasabira hamwe kandi indishyi akababaro y'imiryango yabuze ababo angana n'imiliyaridi 3 z'amadolari y'Amerika. Ijwi ry'Amerika rikaba rivuga ko ryo ryaronse igopi ivuye muri iyo sentare iri i Arusha mu gihugu ca Tanzania yerekana ko urubanza rwakiriwe kandi ko igihugu c'u Rwanda naco cyamaze kubimenyeshwa. Murano makuru turaza kugaruka vyinshi birabana nibivugwa kuri uyu muhari Tabara, ndetse kandi turaza no kugaruka ku majambo yatangajwe n'umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca ubwo haba igitero igihanga, ubwo we yivugiye ko uyu muhari Tabara harimwo bamwe binyegeje mu butegetsi buriho kuri ubu bo babawutera inkunga. Bivanye n'iki kirego rero kigiye guhagurutsa inteko z'ibihugu 8 vyose nk'uko namaze kubibageza ko icegera cy'umuvugizi wa leta y'u Rwanda Aremu Kurarinda yatangaje ko cyo kirega atashingiro gifise kuko leta avugira ataruhara ifise mu bitero bibera mu Burundi. Ni mu gihe kandi bamwe mu bakurikirana imanza zibera mu rukiko rwa EAC bavuga ko ico ayo mashirahamwe agamije atarahanini kuronka izo ndishi z'akababaro, ahubwo ko ari mu ntumbero yo gucafuza igihugu gifitaniye umubano mubi n'igihugu c'u Burundi. Amashirahamwe rero yitwariye u Rwanda muri sentare y'umuryango wa Afrika y'ubuseruko ni Forcon, Focopa Burundi, Ligue Izere, Ntiwihebure, Honor Setewe Tofrele, Piske Burundi n'irindi ryitwa Aba. Ikirego cashikanywe muri yo sentare mu kwezi kwa 4 guheze. Ni mu gihe urwandiko rw'ikirego ruvuga ko ayo mashirahamwe yitwaye kuko kubwayo igihugu c'u Rwanda cyawunyanza amasezerano agenga uwo muryango mu vyerekeye umutekano. Mu kirego cayo ayo mashirahamwe ashimangira ko u Rwanda rwo ruhaye indaro umugwi w'abagwanyi Tabara wemanze ico gitero, nkuko n'umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye yagirije igihugu c'u Rwanda mu mpera z'umwaka uheze. Ni mu gihe umuhari Tabara wemanze ico gitero nawo wabwijwe rya Amerika ko izo manza ataco zibabwiye, bo bipfuza ko imbere y'iyo nzira hokorwa amatohoza yimbitse kuko bahakana ibitigiri ivyabo bishe. Ni mu gihe ingingo za 27 ndetse n'ingingo ya 30 z'amategeko agenga umuryango wa Afrika y'ubuseruko ziraha ububasha amashirahamwe yigenga canke umuntu ku giti ciwe kugitwarira. Yamara umushingwa manza Dieudonné Bashirahishize yama yaburanye imanza zitandukanye z'amashirahamwe yigenga muri yo sentare, we yatangaje ko izo manza zisaba ukwitonda no gukora amatohoza ahurewe ko na bose kandi ataho yegamiye. Uburundi mu kwezi kwa 2 k'uyu mwaka bwarasoye imitahe mpuzamakungu yo gufata abarongoye uyu muhari Tabara, umuhari utavuga kumwe na leta y'u Burundi. Ni mu gihe Gervais Ndirakobuca igihe haba igitero cagabwe n'umuhari Tabara iburinga, hakaba hari kwigenekerezo y'indwi ruhuhuma uyu mwaka w'ibihumbi 2024 we mu nama yakoresheje igihanga bo mu nzego z'umutekano, abajejwe intwaro n'abajejwe ubutungane. General Gervais Ndirakobuca yakoresheje amajambo akomeye atakurya umunwa. Umushikiranganje wa mbere yaradomye urutoke ku bibazo benshi bibaza mu ntamatama.
Gervais Ndirakobuca yagize ati abateye twese turabazi barimwo bene wacu barimwo abana wacu. Bamwe bakibaza ati none kuri ibi vyatangajwe n'umushikiranganje wa mbere u Rwanda go baruzamwo gute niba umushikiranganje wa mbere ubwiwe yarivugiye ko harimwo abana babo ndetse na bene wabo. Gervais Ndirakobuca yashimise rwose ko ibitero vyari bimaze iminsi biba bitoshoboka mu nzego z'umutekano z'u Burundi hatabayemwo agatotsi. Yaremeje ko muri izo nzego hariho abahemutse mu mabanga bajejwe bica bituma ibitero bishoboka. Nimbwiye kandi hari irindi jambo rikomeye cyane yongeye ko ati abateye twese turabazi ni bene wacu n'abana bacu. Yavuze ko mu gihe abo bene wacu bagumye bifatanya n'abashaka kudusubiza inyuma kandi bazi yo twavuye nabo nyene ari ukubashira ku murongo. Imvugo y'umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca isa nerekana ko mu nzego z'umutekano harimwo abakorana na Red Tabara, ahandi naho ukamengo asa n'uvuze ko mu nzego no mu butegetsi harimwo abafise uruhara mu bitero vyabaye mu gihugu cy'u Burundi bikozwe n'umuhari Red Tabara. Igitangaje rero n'ingene abakora ivyo ngo baba bazwa ariko ntibafatwe. Imvugo y'umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca irafise kandi itandukaniye n'iya President Ndayishimiye we avuze goma ashimika ku izina Red Tabara yita umurwi w'iterabwoba akongera nawe akagiriza igihugu cy'u Rwanda cyane cyane. Gervais Ndirakobuca we ashimika kwerekana ko hari kitameze neza mu nzego z'umutekano z'u Burundi. Yakaba ari imvugo itamenyerewe mu bihe vy'ibitero mu Burundi ariko n'imvugo benshi bumvise ko irimwo ukuri kwinshi. Red Tabara iyo ifise ibirindiro muri Haut Plateau za Sud Kivu muri Republika Iharanira Rusange ya Kongo ho harazwi kugira ngo uva aho hantu wegere urubibe rw'u Burundi ujabuke Rusizi urengane Rukoko ushike Iburinga wipange n'ibigwanisho bikomeye hanyuma utera uco usubira inyuma n'umwe afashwe ni bidashoboka nkuko benshi bagiye babibona ngo na hantu hare cyane. Ibice vya Rukoko Buringa vyo bigumamwo abasirikare bagoma bakora patrouille. Abanyagihugu bagirije nabo urwego rw'ipereza ko rutakoze akazi karwo, abandi bo bakavuga mu ntamatama ko inzego z'igihugu zakoranye nabo bagwanyi. Akabazo benshi bakwiriye kwibaza ni hahindutse iki kugira ngo Red Tabara ibe imaze iminsi ishobora ibitero itashobora ikabikora mu karere karwiriyemwo inzego z'umutekano nk'uko bivugwa n'abantu benshi batandukanye. Ni nako kandi ikindi kibazo cagiye kiribazwa na benshi ari impamvu ngo leta atacu yakoze kugira ngo yongereze umutekano ku nkengera za Rukoko. Kuba abasirikare barataye bagahunga Red Tabara bisigura ko babonye batewe n'ababarusha ibitigiri n'ibigwanisho. Uyu musirikare ngabonye ko atanguvu afise zo guhangana n'uwamuteye birazwi ko acakora ico bita repli canke se withdrawal. Imyaka hafi 3 iraheze harungiswa abasirikare b'u Burundi muri Haut Plateau za Sud Kivu muri Republika Iharanira Rusange ya Kongo. Kugeza ubu hari abasoda b'u Burundi barenga 1000. Abo bose bitwa ko bagiye kugwaniriza Red Tabara mu birindiro vyayo muri Kongo kugira ntisubire gukora ibitero mu Burundi. Ivyo kandi vyaratumye atagitero ca Red Tabara kivugwa mu Burundi mu mwaka w'2022 no mu mezi 11 y'umwaka w'2023 ariko kuva muri Kigarama uwo mwaka ariko harabe ibitero bitari bwigere biboneka. Ese abo basoda bari barungitswe muri Haut Plateau za Uvira ubu bariko bakora yiki ko uwo bagwana yageze mu Burundi? Ico naco kikaba ikibazo cibazwa na benshi. Ni mu gihe abanyagihugu b'Iburinga bo nyuma ku gitero cabaye ku igenekerezo ya 27 Ruhuhuma uyu mwaka bo bemeje ko batatabawe mu gitero cabaye. Mu gihe Red Tabara yo yavuze ko yateye ibirindiro bibiri vy'igisirikare icari kwa Ndomboro n'icari ku kiraro ca Mpanda. Abanyagihugu nabo bavuga ko abasirikare bataye ibirindiro biruka kwinyegeza mu mihana. Amakuru akavuga ko amakuru atangajwe n'ikinyamakuru SOS Medias Burundi akavuga ko Red Tabara yakurikiye abasirikare ca ihitanisha abanyagihugu irica. Iki ni ikintu kitamenyerewe, bikaba ari bwo bwa mbere vyari vyumvikanye ko ibitero vya Red Tabara abasirikare vyakozwe na Red Tabara abasirikare bagata bagahunga. Ni mu gihe bamwe bo bavuga ko ubwo kwita Red Tabara umuhari w'iterabwoba yoba ari wo muti. Gusa imbere yuko tuza bamwe baravuga ko nubundi ibitero vy'umuhari Red Tabara ari ingaruka zo ku Burundi bwaragiye kwivanga mu ntambara kuba mu gihugu ca Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo.
Biravugwa ko Perezida Ndayishimiye aronka amadolari ibihumbi 5, ni ukuvuga miliyoni 25 z'amarundi ku musoda wese barungitse muri Kongo. Ivyo vyatumye bambura igihugu ingabo zacu bazishora kwa Felix Tshisekedi muri Kongo. Biravugwa ko ubu amakambi menshi yera, ibirindiro vyinshi vy'abasirikare vyarafuswe, ibindi bisigara ko abasirikare b'intica nikize. Ni Mugena Reverien Ndikuriyo wenyene muri Nzero uyu mwaka w'ibihumbi 2024 yavugiye mu Cibitoke ko igihugu atabasirikare gifise, ari nabwo yaciye ahamagarira imbonerakure kuja mu nyigisho zo gucungera igihugu. Ngibi bigashobora kuba ari vyo bisigura impamvu rukoko idacungerewe uko vyahora. Mu ncamake ngo ubukunzi bw'amahera buri mu barongoye igihugu nibwo buriko buratuma abanyagihugu baja mu vyago. Ni mugihe kandi mu minsi iheze hari amakuru yagiye habona ko nubundi nkuko aya mashirahamwe yitwara igihugu c'u Rwanda muri sentare y'umuryango muri sentare ibihugu vy'akarere ka Afrika y'ubuseruko hari abatangaje ko nubundi hari amashirahamwe abarashizwe ko na leta kugira ngo aze arakoreshwa ivyo vyose leta iba yifuza. Abandi bosubira inyuma bakaraba ku mvugo ivugwa yavuzwe n'umushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi Gervais Ndirakobuca, we yivugira ko abateye bose babaze barimo bene wabo ndetse n'abarimo n'abana babo. Ibi rero bigasigura ko nubundi abahereza inguvu umuhari Tabara ndetse nabo babawuha amakuru yo bibwanisha mu butegetsi barimwo ndetse no mu mugambwe barimwo ndetse no mu nzego z'umutekano z'igihugu, akaba arico gituma uyu muhari utera. Leta y'u Rwanda yo ari mu kurarinda umuvugizi wayo nkuko nabibabwiye, we akaba yivugiye ko nubundi ico kirego atashingiro gifite kuko leta y'u Rwanda ataruhari ifise mu bitero bibera mu Burundi. Ngaherera amakuru arageze turarindiriye kuraba ikizovamwo niba koko sentare y'akarere ka Afrika y'ubuseruko izotangaza ko ibi birego bifise ishingiro canke se nimba aya mashirahamwe yiganga akorera ku butaka bw'u Burundi yoba afise ibimenyetso bigaragara bituma yagiriza igihugu c'u Rwanda. Vyonde subscribe canke sabone niba utari wafyenda ko kugira ngo utojucikanwa nadushikiriza usangize bagenzi bawe no makuru aho bari hose kugira ngo nabo baje bashikirwa n'abiriko biravugwa bigezwe konga mu gihugu c'u Burundi, hanze imbere y'igihugu c'u Burundi ndetse no makungu ya kure. No Muza TV Imana bahezagire.